Omukoro gutandikire na n'okurambura eishomero eri ahu bashangire ngu eishomero eri ryine ekizibu ky'obutagira dining hall ahu bashangire abaana nibariira omu kiju kitaine madirisa. Tukaba nitukora comparative study tukureeba agandi mashomero gakakitandika kare hati bahikire hare. Mbwenu tugira ngu it is not too late reka naitwe tutandike, tutandike tubeete. Tubengeginge nabo bakutukore nk'ebi abandi barikukora. Multipurpose hall egi neeza kuyamba abaana ah'okuriira kyamushana ninga shi dining hall. Neeza kuyamba abaana omu kukora examination ninga examination hall. Neeza kuyamba abazaire okukiikiramu enkiiko. Omu rukiiko orubaire rugyendereire kurundaana abaana boona abaashomeire aha ishomero eri, niho batongoriize okwombeka ekyombeko kya Dining Hall erikwija kumaraho esente zirikurenga omuri miriyoni runaana. Tushangire barikurakinga omushutamo gw'abaana ahabw'okurya, ahabw'enkiiko, ahabw'ebindi. Tushanga nk'enjura yaagwa erikuteera abaana barikurya kyamushana. Abazaire, abashomesa, abaana b'aboojo haine oku bagizire eshoni haza baatsigara enyima. Nyowe ningira eki kiriyo nikiita abaana b'aboojo. Eky'okubanza ku bakuba batabaire involved omu bintu nk'ebi, baba redundant ninga obundi baguma bataine eki bakukora. Aha sente ezirikurenga omuri 250,000 nizo zirundainwe, ezindi ezirikurenga omuri miriyoni ishatu zikaragaanisibwa. Omugandi, nk'omuringo gumwe gw'okukwatiraho gavumenti na n'okutunguura eby'obwegyese, abajungu okuruga omuri parish ya Susanna omu ihanga rya America bakwateireho eishomero rya Ngarra Primary School na n'ebizimbe bibiri by'oburaaro bw'abeegi. Naanye ku naahikire abantu abu ndikukora nabo, naasharamu kubanywanirira kugira ngu naitwe tubaase kugira emikago ei abantu abaakubaasa kuguma bakaija tukayambayambana. Nibatuyamba omu by'esente, tubayamba omu kubashabira kandi n'okutwegyesa ngu naitwe tubaase kuyamba bataahi baitu. Tikugira ngu abantu abariyo nibayamba n'abagaiga munonga. Kwonka nibabagana na bikye aha bi baine, babyihire aha mutima nka rukundo. Aba Saint Suzana from America kureeba ngu batuyombekire dormitory nungi ey'abaishiki n'ey'aboojo kandi ebi byona bakakorwa nibarabira aha Father Elias niwe n'omwana waaha kandi niwe akatunywanisa n'abariya. Na bwanyima aba bagiire aha ishomero rya Akatooma Primary School eririkushangwa omuri Isingiro kandi hoona aba baraganiise kukinga hamwe na n'okutandaaza zimwe aha class rooms. Hati ogu guri omurundi gwa kabiri. Ogw'okubanza bakabanza baatuheereza water tank, plastic water tank ya litres 1000 batakatumanyire. Ku baizire baatutaayayira Abamerika babiri baatushanga aha baareeba embeera ezi twaturimu kandi bahurira baatusaasibwa. Mbwenu aha shaaha egi nka heedimasita nimbasiima ntaine bugarukiro. Bumwe aha buhwezi obu bahaire amashomero aga harimu za tanka z'amaizi, ebizimbe hamwe na n'ebindi. Amakuru aga gashakwa Suzan Kyarusiima.